كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها». АллахӀан ю хаза цӀераш, аша кхайкха Цуьнга цаьрца. Вайна хӀоранна а тӀехь ду АллахӀан цӀераш йовзар, церан маьӀна хаар. ХӀунда аьлча АллахӀа уггаре хьалха дуьххьара вайна фарз дина тӀедиллинарг Ша вовзар ду. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «فاعلم أنه لا إله إلا الله». Хьуна хаийла, Шена Ӏибадат дан хьакъ волуш цхьаллиг цхьаъ ца хилар, Ша цхьа АллахӀ воцург. Ткъа АллахӀ вовза йиш яц вайна АллахӀан цӀерашций, Цуьнан куцошций бен. АллахӀан цӀераш, Цуьнан куцош довзарций бен АллахӀ вовза йиш яц вайна. ИншааллахӀ, вай АллахӀан цӀераш йовзуьйтур ю. АллахӀан цӀераш йовзийта вай дӀадуьйладалале хьалха, АллахӀан цӀерийн цхьадолу дозалла, уьш мел ю, цаьрца АллахӀе муха деха деза хьахор ду вай, иншааллахӀ. АллахӀан цӀерийн дозалла дуккха а ду дийца, делахь цхьадерг хьахор ду вай. Хьалхара дозалла: АллахӀан цӀераш йовзар, цаьрца Ӏамал яр, церан хьакъ дӀадалар адам ялсамане даха уггаре доккха бахьана ду. Абу ХӀурайрата дийцина, радияллаху Ӏанху, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «لله 99 اسما، 100 إلا واحدة». АллахӀан 99 цӀе ю, 100 цӀе ю АллахӀан, цхьаъ йоцург, «لا يحفظها أحد», цхьаммо уьш Ӏамор ма яц, «إلا دخل الجنة», уьш Ӏамийнарг ялсамани чу гӀур волуш бен. Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду хӀара. ХӀокху хьадисо вайна гойту АллахӀан 99 цӀе Ӏамийнарг, цаьрца Ӏамал йинарг, церан хьакъ дӀаделларг ялсамани чу гӀур хилар. ШолгӀа дозалла: АллахӀа вай доӀанна жоп дала уггаре доккха бахьана ду Делан цӀераш йовзар, уьш Ӏамор. Цхьана дийнахь АллахӀан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, маьждиг чу ваханчу хенахь цхьа стаг хезира цунна Деле доӀа деш, Деле доьхуш Делан цӀерашца: «اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», бохуш доӀа деш. Я АллахӀ, ас доьху хьоьга, хьо АллахӀ хиларца, хьо воцург кхин Дела ца хиларца тоьшалла дарца, Ша цхьаъ волуш волу, дерриге адам шайн хьашт кхочушдарехь Шега доьрзуш волу, «الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», шех ваьлларг воцуш волу, я ша цхьаннех хьаваьлла а воцуш волу, шех тера цхьаллиг цхьа хӀума доцуш волу, бохуш, Деле доӀа деш хезачу хенахь, Элчано цуьнга элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لقد سألت الله بالاسم الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب». Боккъалла АллахӀе дийхи ахь, Ша Шега Шеца дехча луш долчу цӀарца, Ша Шега Шеца доӀа дича доӀанна жоп луш долчу цӀарца. ХӀокху хьадисо вайна гойту Дала Шега Шен цӀерашца дехча, Ша жоп луш хилар. КхоалгӀа дозалла: шена тӀе АллахӀан цӀе яьккхинчу хӀуманна юххе шайтӀа догӀуш ца хилар ду. Шена тӀе АллахӀан цӀе яьккхинчу хӀуманна юххе шайтӀа догӀуш ца хилар ду. Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه، قال الشيطان لأصحابه: لا مبيت لكم ولا عشاء». Стаг ша шен чу воьдуш, ша чу воллучу хенахьий, ша хӀума йоьа дӀаволлучу хенахьий цо АллахӀ хьахавахь, АллахӀан цӀе яьккхича цо, АллахӀ хьахавича цо, шайтӀано шен накъосташка олу: «لا مبيت لكم ولا عشاء». Тховса буьйсехь меттиг яц шуна, я юург яц шуна, олу шайтӀано. Ткъа адамо ша шен чу воллучу хенахь дан дезаш долу доӀа иштта ду: «اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا». Цул тӀаьхьа хӀара доӀа динчул тӀаьхьа шен охӀлане «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам лур ду цо. ХӀума яа дӀаволлучу хенахь олуш дерг «Бисмиллахь» ду. ДоьалгӀа дозалла: цомгуш волчун, могуш воцучун дарба хиларна уггаре доккха бахьана ду АллахӀан цӀераш. Цундела Жабраил-малайкан, Ӏалайхиссалам, АллахӀан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш воцуш хиллачу хенахьа, цунна дарбан уггаре гӀоле бахьана АллахӀан цӀе цунна тӀеэшар карийра цунна. Цундела Жабраил-малайкан, Ӏалайхиссалам, АллахӀан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш воцуш хиллачу хенахь, цунна дарбан уггаре гӀоле бахьана АллахӀан цӀе цунна тӀеэшар карийра цунна. Абу СаӀидин ал-Худри олучу элчан сахьабичо дийцина, радияллаху Ӏанху, Жабраил малайк, Ӏалайхиссалам, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀе а деана, цо цуьнга хаьттира аьлла: «يا محمد، أشتكيت؟ ХӀай Мухьаммад, могуш воцуш ву хьо?» аьлла. «Ву», аьлла, жоп делира цуьнга пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Жабраил малайко дийшира пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тӀе: «بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك». АллахӀан цӀарца доьху ас хьуна зен мел деш долчу хӀуманах хьо ларвар. «ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك، بسم الله أرقيك». Чохь са мел долчу хӀуманан вонах а, хьо гӀеза стеган бӀаьргах а АллахӀа гӀоле йойла хьуна, АллахӀан цӀарца доьху ас хьуна аьлла, доӀа дира Жабраил малайко элчанна. ХӀара доӀа дар суннат ду, адаман бӀаьрг хилча, цуьнан корта тӀе куьг диллина, хӀара доӀа дар суннатехь сецна ду. ШозлагӀа дерг, АллахӀан цӀераш 77 ю, я царел а дукха ю? АллахӀан цӀераш 77 хилла ца Ӏа, АллахӀан цӀераш царел а дукха ю. АллахӀан 77 цӀе ю, уьш Ӏамийнарг ялсамани чу гӀур ву бохуш долчу хьадисехь лууш дерг а, Ӏелимнаха билгал ма-даккхара, АллахӀана кхин цӀераш яц бохург дац иза. АллахӀан 77 цӀе бен яц бохург дац иза. Делахь АллахӀан 77 цӀе Ӏамийнарг ялсамани чу гӀур ву бохург ду иза. Нававичо аьлла, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «ليس في الحديث حصر أسماء الله تعالى، وليس معناه أنه ليس له اسم غير هذه 99، وإنما مقصود الحديث أن هذه الأسماء من أحصاها دخل الجنة». Хьадисехь лууш дерг дац АллахӀан 77 цӀе бен кхин цӀераш яц бохург. Хьадисехь лууш дерг АллахӀан 77 цӀе Ӏамийнарг ялсамани чу гӀур ву бохург ду хьадисехь лууш дерг, аьлла Нававичо. Ткъа цхьаболчу Ӏелимнаха дуккха а къамелаш дина АллахӀан 77 цӀе хӀунда хьахийна, оцун хьикмат дуьйцуш, цуьнан бахьана дуьйцуш, АллахӀан 77 цӀе Ӏамийнарг ялсамани чу гӀур ву аьлла, 77 цӀе билгалъяккхаран хьикмат хӀун ду бохуш, дуккха а къамелаш дина Ӏелимнаха. Делахь вай цхьаболчу Ӏелимнаха ма-аллара, гӀоле дерг а оцун Ӏилма, оцун хьикмат АллахӀе диллар ду, АллахӀ воцчунна хууш дац аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чохь вайна дийцина дац цунах лаьцна хӀумма а, я элчано шен хьадисехь ца дийцина, цундела гӀоле дерг а цун хьикмат, Ӏилма АллахӀе диллар ду, цхьаболчу Ӏелимнаха ма-аллара. Вайна Дала тӀедиллинчу пхи ламазех тера ду иза. Пхи ламаз хӀунда ду АллахӀ воцчунна цуьнан хьикмат хууш дац, диъ хӀунда дац, я кхоъ, ялх хӀунда дац? Пхиъ хӀунда ду АллахӀ воцчунна хууш дац иза. КхоалгӀа дерг, АллахӀан цӀераш адамо доӀан юкъахь муха лело еза? Ша доьхучуьнга хьаьжжина лелор ю цо АллахӀан цӀераш ша доӀа дечу хенахь. Нагахь санна Деле гечдар доьхуш ша валахь, АллахӀ гечдеш хилар гойтуш йолу цӀераш лелор ю цо: «ХӀай гечдеш верг, гечдехьа суна». Я ша Деле къинхетам бар доьхуш валахь, АллахӀ къинхетам беш хилар гойтуш йолу цӀе лелор ю цо: «ХӀай къинхетам беш верг, къинхетам бехьа соьх». Нагахь санна шен мостагӀчунна тӀехь толам боьхуш, гӀо доьхуш ша валахь, АллахӀ нуьцкъала а, сийлахь хилар гойтуш йолу цӀераш лелор ю цо. Нагахь санна ша АллахӀе рицкъ доьхуш валахь, АллахӀ рицкъ луш хилар гойтуш йолу цӀераш лелор ю цо. Иштта кхидӀа а ша доьхучуьнга хьаьжжина АллахӀан цӀераш лелор ю цо. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.